Tapi sajak bia ndak ado, rumah bagonjong lah babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Kalau ndak ado etek den di rumah, den pulang ka rumah gadang usang tu, malilia sajo mato. Jadi, kalian nan punyo urang gaek, supayo diberkahi pancarian, supayo berkah rumah tangga, walaupun kalian guru, jangan durhaka kepada ibu dan ayah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungai Cubadak jo Tabek Panjang, kini nagari lah tabagi duo. Tataplah kito taat sambayang, buliah nanti masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang telah menciptakan kita sebaik-baik kejadian. Itu kita syukuri hari ini kembali. Ibu-ibu pernah ndak mancaliak gajah? A ma nan rancak jo ibu? Gajah tu lai gak sababan hand body untuak maluma badan no, andak ka amuah licin kulik. Iya kan? Tapi kito salayang sajo, kanai hand body, atau dari jauah urang lah bitu. Kemudian kulik awak raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan, sanang anggota katujuahnyo. Ketika kami dengan Pak Ustadz Marwan ini dididik di pesantren, takwim itu kalimatnya namanya masdar. Akar katanya qawwama. Jadi, takwim itu namanya masdar. Akar katanya qawwama, yuqawwamu takwim. Dari segi apapun, dari sudut manapun manusia itu, dibandingkan dengan malaikat, dibandingkan dengan binatang, dibandingkan dengan apa saja, manusia ini kejadiannya lahir batin yang paling baik. Lai sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Tapi nanti mati jo. Caliaklah. Mungkin ado sabalum pensiun mati. Yakin ambo tu. Di ma Ustaz tahu? Di Semen Padang tu gaji gadang, Bu, karajo. 22 kali gajian satahun. Ha, banyak pado ibu dapek tunjangan sertifikasi lai. Tapi ado karyawan tu mati umua 30, umua 35. Jadi, ndak pitih nan mamanjang anu. Nah. Nan kito hormati ibu-ibu majelis guru gugus dua dari Sungai Cubadak jo Sungai Angek, ambo doakan, Sungai Cubadak jo Simarasok. Ya kan? Mudah-mudahan sampai pensiun andaknyo. Sasudah tu, anak-anak ibu doakan jadi presiden, jadi anggota DPR, ya kan? Jadi ulama, ya kan? Ulama ko, Bu, entah nama-nama tingginyo. Yo, kalau Nabi ngecek tinggi ulama ko. Al ulama warasatul anbiya. Ulama tu pewaris Nabi. Tapi kita doakanlah, ibu adalah yang sangat berjasa kepada bangsa. Kenapa? Mencerdaskan anak-anak bangsa. Jadi, patuik lo ibu dapek tunjangan sertifikasi tu. Patuik bana. Iya kan? Ambo ndak bingik gitu doh. Ya kan? Ah, tapi rajin-rajin sajolah maaja. Jan pukul 8.30, pukul 8 masuak, 8.30 lah minta izin lah. Ya kan? Ha, tu namonyo korupsi waktu. Ndak buliah. Caliaklah dek Ibu, kan banyak urang awak siko bakunsi ka parak. A nan dipakai no ka pai. Partamo sipatu tabuang. Apucek kaki no pulang karajo tu no karet. Indak basipatu tumik ratak-ratak. Tulang kariang basisiak, barana kain bodi indak bisa. Ikan, muko jo kaniang dijilek, makan ari namonyo urang awak. Baun-baun kambiang, kalau ndak diagiah katiak Rexona. Acolah guru-guru ko ka pai barasiah, ka pulang barasiah, nan diajaan ilmu yang bermanfaat. Iya kan? Jadi banggalah Ibu dapek jadi guru dibandingkan saudara-saudara kita nan bakonsi pai ka parak. Tapi kasadonyo tu urang penting. Kalau ndak ado lado, ndak ado bawang, ndak ado kunyik, ndak ado sipadeh, ndak ado asam ruku-ruku sagalo macam, lai lamak gulai. A sia nan mangarajoan? Petani, malah guru ko sabanyak ndak sempat mamasak. Mujua lai lakinyo elok, "Da, bali samba ko yo, Da," je. Den ko aden dapek bini nyuruah bali samba tu, den tinggaan sajo. Padusi ko barana ka sibuk no, a nan ka lamak di suami harus dibuek. Lai tadanga di kalian dah? Ha, iko anak den ka rumah mudo-mudo. Ibu Aisyah itu istri Fir'aun. Kapia laki no tu. Ndak ustad ke dak? Tapi ka mamasak pagi tu, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir." Ndak Firdaus doh, Firaun. Ah, urang kapia laki no dah. Ah, ibu-ibu tiru itu lai. Ka mamasak pagi tu jan dimasak-masakan. Tanyoan ka suami lu a nan ka lamak. Nan ka lamak tu kan ndak maha doh. Bia kutiko iduik, pulang den tu ah. A samba bia? Onde lah den asiang nan ka lamak diang nah. Ah, tulang bapanggang barawik nan den bali di pasa dari urang Koto Tinggi mambuek, tu den nuokan jo aia nasi. Iya kan? Ah, bacampua jo maco kaciak di dalam. Den saikan bawang, kemudian ado tomaik. Ah, tu ado goreang jariang jo baluik. Iya kan? Ah, itu kan ndak maha tu, no. Barano cangkuak tulang tu sacupak ketek tu, nah. Ah, bisa tigo kali uwok tu. Indak lo pakai santan, duo aia nasi se. Ha, tu digiliang lado, lado no yo lado alan panjang ndak no. Kalau lado Jawa kan ndak padeh. Iya kan? Ha, ndak tangguang makan tu. Sudah tu ko ka makan talua itiak ang. Iyo bia, ai tangguak no sajo bia dari kandang. Rumah gadang tu kan pakai kandang ni, wah. Ai tangguak no bia. Dibuek talua. Talua barendo. Banyak urang maniru itu rumah makan kini. Iya kan? Ah, tu bia. Tapi sajak bia ndak ado, rumah bagonjong lah babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Kalau ndak ado etek den di rumah, den pulang ka rumah gadang usang tu, ah, mailia-ilia sajo mato. Jadi, kalian nan punyo urang gaek, supayo diberkahi pancarian, supayo berkah rumah tangga, walaupun kalian guru, jangan durhaka kepada ibu dan ayah kita. Ya kan? Karena beliaulah kita seperti sekarang ini. Ya kan? Ambo mandoa taruih kok diagiah ambo pahalo manyampaian kaji ko, ya Allah, sampaian ka bia jo apak, ya Allah. Sabab nan manyarahan ambo sakolah dulu jo bansaik baliau ka Sungai Baringin, ayah jo induak ambo. Ndak citu wak sadono. Dima ka kuliah, Piak? Ambo di PGSD lah di Padang. Ambo ingin jadi guru. Dima ka kuliah, Piak? Di IKIP, di UNP. Kalau lah urang gaek, ya kan, nyungguakan pitih untuak ibu-ibu kuliah manjadi guru dulu ko, manjadi guru kini ko, bisa tabali oto baru duo dinyo. Ado nan maambiak semester pendek kan? Ah, batambah pitih tu. Bang, ko tahu lo Ustaz semester pendek, anak ambo kuliah. Iya kan? Ah, batambah tu biayanyo. Berapa banyak uang urang gaek awak abih. Ndak kayu atah, ndak kayu janjang di kapiang. Ndak ameh bungka diasah, ndak aia talang dipancuang. Tapi ketika orang tua mulai pikun, dia seperti anak-anak, kito bosan mamaliaronyo. Kalau inyo bosan dulu marawat awak maso ketek sampai awak ka SD, lai ka jadi guru? Indak. Nyo campak se ka tanggam tu, masuak ka dalam karuang, campak ka tanggam. Ndak ka jadi guru awak. Ndak ka jadi ustad Ristawardi ko. Ya kan? Bagaimanapun tinggi ilmu ananda guru-guru muda ini, kalau durhaka kepada orang tua, kita akan dikutuk oleh Allah. Apo alasannyo? Ridallah fi ridal walidain. Rida Allah itu didapatkan dengan ridanya orang tua. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Ya kan? Kito ka dikutuak dek Allah kalau urang gaek mangutuak awak. Itu jo anak-anak ambo guru nan laki-laki ko, caliak-caliak jo sakali sajumaik urang gaek. Nan ma nan lai iduik, eh. Jan takuik di bini kalian. Ya kan? Dapek bini rancak pisinan se, ndak ado mancaliak urang gaek. Ya kan? Kapalo rumah tangga tu awak. Sagan manyagan ni disuruah awak laki bini ko. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tapi takuik ndak buliah. Ya kan? Kalau saba paralu, ha, ndak takuik tu saba tu. Misalnyo ado urang rumah ko bangih ka awak, idin-din no awak jo tinju no. Ya, kabaranan lah tinju urang padusi ko mantun no. Saba se awak. Biko lah suruik darah no tu sore-sore, biko no babaliak. Sabab ado nan mancubo macam itu. Ya kan? Ah, iyo, alah mancubo. Babaliak, dak, maafan sajo den nyo dak. Lah talonsong sajo den ka uda cako, sakik badan uda. Ha. Yuruik no jo minyak GPU. Ambo ndak ado manandam lah tu, babaliak sajo ambo cium kaniangnyo. Sampai anak limo. Sampai anak limo. Kalau pambangih lo ambo tu ndak jadi anak limo. Tu ambo lari sajo. Ibu lai tahu bini ambo nan lah maningga tu? Urang Sungai Cuadak ko. Suku no Malayu, kamanakan Datuak Indo. Anu, cuma urang ko marantau inyiak no ka Baso. Malayu ndak ado di Jorong Baso. Jadi urang Malayu Sungai Cubadak nan pindah ka Baso tun, itu kalau no ka balek, niniak mamak no, niniak mamak urang Guci. Tapi ya, kalabiahan urang Malayu nan pindah ka Baso tu, mamasak santiang. Iko, iya kan? Pasti banyak diundang urang-urang ka baralek, liau ka mamasak. Santiang. Ha. Awak itu jo urang rumah ambo tu, santiang mamasak, rancak lah tu. Tu kok ndak ambo ganti tu. Tabayang lah tu, ambo rancak. Rancak tu manuruik mato ambo, ambo ndak minta pandapek kalian nak. Ya kan? Manuruik mato ambo. Ah, ciri-cirinyo nan tak tahu jo baliau. Ciri-ciri no, iduang no co dasun tungga. Antaro pesek jo mancuang. Nah, bayang sajolah dasun tungga, ambo itu iduang. Iya kan? Bibia ko tipih tu. Ah, pakaian no sagalo bantuak asam sauleh. Ah, bulu mato taba, gigi no putiah haluih-haluih, rambuik karitiang galak bapiciang tu. Kalau ndak diundang-undang lah mangaji ko lah, ambo dek urang gilo manangih se mah. Iya kan? Tapi bakawo ka manangih, tibo telepon maundang mangaji. Ah, tahibur jo ati ambo baliak. Satiok ambo mangaji, jamaah ko taruih rami mode ko. Sabab, ah, kito tonton jo lah ustaz nan di YouTube tu, sakurang-kurang no mancaliak bantuak no, se ko ndak kadangan no kaji no. Patang ngaji di Tampuniak tu, basuo pacar lamo den. Ini. Tapi muko no lah untuak taruang bawok je lah, gaek lamo tu lah lamo, ya kan? Ini, ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Gaek. Ini kalau jemaah. Dahulu kan? Lah bara tu, lah 51, lah 53 tahun. Ha, kan gaek no lai tu. Ha, itu ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Jadi awak ko ka barubah taruih fisik awak. Nan karajo ko ka pansiun, nan siek ka sakik-sakik, nan sakik tu ka mati. Maka jadikanlah hari ibu-ibu guru ini setiap saat menjadi ibadah. Bagaimana? Barangkek dari rumah, malangkah kaki suok, malenggang tangan nan kida. Ya Allah, aku pergi ke sekolah untuk mengajar anak-anakku, ya Allah. Jadikanlah ini amal saleh untukku. Maka setiap hirupan napas, setiap kaki dilangkahkan bernilai ibadah. Ah, jangan lupa itu setiap hari. Saya, alhamdulillah, Bu, ndak lupo. Kama pai mangaji, "Ya Allah, selamatkan ambo di jalan. Jadikanlah kaji ko amal saleh. Bagi urang nan mandanga, ya Allah, dapek hidayah andaknyo. Dan sampaian pahalonyo untuak bia, ya Allah." Ya kan? Jan lupo, bia awak tu, bara awak lalok di paruik baliau? 9 bulan 10 hari. Kalau lah kanduang 8 bulan tu, ambo caliak ibu-ibu ko, indak pandai bajalan luruih lai. Pakai baju lapang, ya kan? Atu kaki dari mato kaki ka bawah sambok. Ya kan? Ha. Jadi, co itu bini Pak manganduang. Tu jan diariak-ariak je, ndak. Iko lamak se maariak bini sadang manganduang. Ya kan? Bini ko banyak jaso no ka awak, Pak. Anu, partamo no palupo. Jadi, kalau ado bini Apak pai ka baso, Apak sabali, pakirin kena kan. Kirin uda ciek balian itu, yo. Lupo no. Jan bangih kena, ah, bialah uda se pai lai. Ndak baa doh. Karano ibu-ibu palupo ko awak baruntuang, Pak. Ba mangko co itu, Ustaz. Ambo anak ambo nan nomor 2 lahia tahun 80, sonsang. Payah baranak sonsang tu. Ambulan ditelepon rusak. Rumah sakik telepon tu. "Ustaz," urang rumah ambo alun Ustaz lai, Adi. "Di, masuak ka dalam, urang rumah kasakitan, anak no sonsang." Aba paciknyo ka bau ambo ko. Sakik dak, sakik dak. Tasangkuik lihia ko. Iyo kan? Ha, tibo di lua ndak manangih anak ko. Muko no pencong. Tasapik. Tapi lai iduik je no. Kini gadang badan, badarok. Kan? Pandai manguruik. Ha. Iyo sakik bana baranak tu. Iyo. Ah, 2 tahun sudah tu lah lupo sana lah, iyo lah anak je lah. Ini ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Ha. Jadi kito para suami ko, baruntuang jo bini kalau ndak palupo lah no, sakali se buliah mandakek keno. Jan mandakek yo dah lah, sakik baranak ko mah. Tapi den no lupo. Lai tadanga dek Pak kecek den tu. Ko murah se maariak-ariak bini. Ya kan? Katakanlah, ya Muhammad, yang dari Allah itu benar, engkau ikutilah cara Ibrahim beragama. Cara Ibrahim beragama itu yang paling nomor satu itu apa? Wa ma kana minal musyrikin. Ya kan? Dia tidak mempersekutukan Allah. Kadang-kadang dek awak, Pak, lah tinggi nah sekolah, ilmu, tapi kadang-kadang lupo, babaliak pandia baliak. Dulu tadanga di den, ado urang di ateh batuang di Koto Lintang ko. Eboh lo tu. Itu ndak ado cieknyo tu. Itu mempersekutukan Allah. Kalau urang manabang batuang, mungkin iyo. Ha. Sampai lo ka Padang curito tu. Iya kan? Ah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, ado jo awak bapandapek, urang mati jadi panjadian. Nah, itu gunonyo kito matang mambaco Al-Quran. Caliaklah Al-Quran, barakali awak mati, barakali awak iduik. Duo kali mati, duo kali iduik. Mati nan partamo, alun ado awak. Tu mati namonyo. Diiduikan dek Allah, ado awak. Ya kan? Sudah tu sampai ajal mati. Iduik ciek lai nanti. Itu sesudah berbunyi terompet yang kedua, bumi yang hancur kiamat ini direhab oleh Allah, entah berapa lamanya kita nggak tahu, wallahu a'lam. Sesudah itu dikeluarkan kita dari kubur. Ah, tu iduik nan kaduo. Mati nan partamo, awak alun ado, mati nan kaduo, aja sampai, iduik nan kaduo, keluar dari kubur. Kalau ado urang jadi panjadian, kaluanyo dari kubur, atu tigo kali iduik tu. Salah Al-Quran. Barani ndak ibu manyalahan Al-Quran? Jadi, nan ka tibo jan picayo jo lai urang jadi panjadian tu. Cuma dek manusia nan iduik ko kurang iman, iblis bisa barubah mamparupo bantuak no samo jo urang mati tun. Awak dek takuik, eh. Ah, kalua ibilih, i samo no bantuak no jo urang mati tun. Nah, kecek panjadian. Buliah taro kali kubua tu, Bu. Kalau ado di isu-isuan urang panjadian, ah, kali kubua no tu. Pasti basuo mayik. Iya kan? Ah, ini cara beragama yang salah. Iko nan ka kito ubah lai. Percaya dengan tahayul dan khurafat. Ya. Bu, di kampuang awak ko dulu, kini kok lah kurang, ndak tahu, Bu. Urang picayo na jo palasik manjilek anak. Sahinggo popok no garito kalau bajamua agak bajauahan ka dalam. Beko icapak no di palasik. Nan aden, sasudah nikah, dek bini ko awak karajo di Padang, tu dibawo di Padang. Awak namo no jolong karajo, tu gaji kaciak baru. Tu rumah-rumah biaso-biaso se dikontrak no, rumah petak. Malah pai urang ka sinan, bantuak kandang kabau se rumah irok tu nyo. Ah, tu cimeh urang. Memang iyo, tampek banyamuan kain ndak ado. Jalan kareta api kan ado batu barasiah-barasiah dilatakan di salo-salo nantun. A sia nan tak lalu tu di jalan umum. A sinin se bajamua garito tu nyo. Rumah kami tu di sampiang jalan kareta api. Garito, popok anak, celana-celana keteknyo. Kalau ari paujan, ambo masuakan ka dalam tas, ambo bawo ka pabrik. Ado fan angek, nan maambiak angek tu, ah, ambo buek kawek sinan, ambo jamua sinan. Ndak ado anak ambo di palasik tu. Iya kan? Ah, kepercayaan. Ado jo kini tu lai. Kalau ado guru ko picayo jo tu, baranti sajolah kalian jadi guru lah, mati sajolah lai. Iya kan? Ha. Itu mempersekutukan Allah, maubah ayat Allah jo pandapek awak. Ayat Allah tu lah ditarangkan tadi, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Ibu-ibu yang terhormat, jadi intinya Islam ini memperbaiki akidah, tauhid, dan keyakinan yang sebenarnya. Nah, kalau ibu manggaleh nasi, supayo rami urang ka sinan, bareh rancak, samba jan diubah-ubah rasono, kemudian arago jan mamakuak. Rami tu. Ado lo urang kini basangkuikan foto Angku Salih, Angku Salih ko urang kiramat. Ah, basangkuikan fotonyo di kadai manggaleh nasi tu dakek kotak, dakek kotak pitih. Sadang iduik Angku Salih tu ndak bisa urang dibantu sano, kono ko foto no. Memang iyo ulama beliau, kapan beliau bisa menolong orang? Ketika hidup. Sarupo ambo kini ko, ah, Ustaz, iya kan? Tunjuakan ambo doa-doa baa ati ko sanang. Tolong ambo, Ustaz. Dan Ustaz doaan ambo. Iya kan? Itu buliah kutiko iduik batawasul ka urang, ka urang mati ndak buliah batawasul lai. Tu sakik-sakik, Bu, pai ka Taram. Ah, pai, Bu, ka kubua nan bakulambu tu. Dek kiramaik urang Taram ko, "Ya Allah, sehatkanlah panyakik ambo." Itu mempersekutukan Allah. Malo, tu batawasul ka urang mati, wak. Batawasul tu ka urang, ka ambo kini ko, ah. Iya kan? Misalnyo ado ibu pacakak sajo suami, a nak resepnyo supayo kami aman. Indak na caro pangajian, caro nan biaso-biaso sajolah, bisa kalau awak amuah manahan saba. Misalnyo laki awak emosi. Apak kau, kan kasa tu. Apak lah mati dah, jan uda sabuik jo, badoso. Itu sajo no. Jan apak ang lah kano. Ya kan? Amak kau, amak pai baliak baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko nyo. Ya kan? Pandi kau, aden yo lah PSD, no uda lai kuliah aja lah den. Ya kan? Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu. Itu sajo kaum muslimin, asa ndak dipertemukanlah dua emosi, kita akan aman. Itulah ajaran Rasulullah. Nah, tapi nan paliang pokok, Nabi Isra Mi'raj tu, beliau menerima kesempurnaan salat. Maka salat tu sampai sekarang bagi kita adalah dialog kita dengan Allah. Sampai ka ma Nabi Mi'raj tu? Sidratul Muntaha. Ya kan? Tapi ado nan tinggi dari itu lai. Ka ma? Mustawa. Ado nan tinggi dari itu lai. Rafraf. Ketika Nabi ditemani Jibril, sampai di ma nyo? Sampai di Sidratil Muntaha. Itu tandonyo manusia yang lebih baik, tinggi imannya, lebih tinggi nilainya dari manusia yang lebih buruk akhlaknya, lebih rendah dari binatang. A kato Jibril, "Ya Rasulullah, ambo sampai siko diizinkan Allah. Ndak bisa ambo ka ateh tu lai. Jo keimanan ambo ndak bisa. Hanya engkau yang bisa sampai ke rafraf dan mustawa itu." Iya kan? Nah, ibu-ibu, dek ibu-ibu langkok pelajaran dari ambo. Cuma ambo mambaco buku sajo. Manuruik ibu-ibu nan ibu, kok ado ibu mambaco buku, langik balenggek-lenggek ko mode ko lenggek no atau bah? Langik kan tujuah. Sab'an syidada. Tujuah lah lapis. Ah, kira-kira, kalau ado ibu pernah mambaco, mampalajari, iya kan? Ah, misalnyo tangan ambo dek duo ko nyo. Ah, kalau ado tangan ambo tigo kan, misalnyo diambiak HP tu je lah. Ah, dilatak lo di ateh ko. Ambo na dulu sabalun mambaco, kecek ambo langik ko sarupo balok tu baonggok-onggok ka ateh. Iya kan? Ternyata langit itu melengkung. Dunia yang sangat luas ini, itu dilingkup oleh langit yang pertama. Langit yang pertama dan bumi kita ini dilingkup oleh langit yang kedua. Langit yang kedua itu dan segala isinya dilingkup oleh langit yang ketiga. Jadi semakin ke atas, semakin besar. Ya kan? Langit yang ketiga dilingkup isi-isinya sampai ke bawah dengan dunia kita ini oleh langit yang keempat. Kito tiboan se di nan katujuah lai. Langit yang ketujuh membungkus langit yang keenam, kelima, keempat, ketiga, kedua, kesatu, bumi ini dan segala isinya. Makanya ketika Nabi tiba di langit yang ketujuh, beliau terpesona melihat kebesaran yang sebahagian baru diperlihatkan oleh Allah. Dari langit yang ketujuh itu, beliau bisa memantau dengan mata beliau ke Sungai Cubadak. A baa mamahami tu, Pak Ustaz? Ibu kan lai naik pesawat. Naik lapang terbang kini tu di Piaman mah. Kalau kito di bawah baru alun naiak lai. Lai nampak Pantai Pariaman ado tambak-tambak udang. Rumah-rumah komplek. Ah, tapi lah mulai se pesawat tu take off. Awak kabatulan di tapi jendela duduak. Nampak ndak di bawah sana? Jadi, semakin naik kita ke atas, semakin terbuka nuansa pandangan mata kita yang gaib selama ini jadi nyata. Makanya, kalau ibu masuk surga nanti, akan diberi kesempatan oleh Allah melihat wajahnya. Mangko carilah tiket ka sarugo, ikhlas-ikhlas remaja ko yo nak. Jan kalian bakicuah di sekolah nak. Pemerintah lah banyak jo rakyat manggaji, dapek lo tunjangan sertifikasi. Tu mangko banyak laki-laki mancari bini guru ko. Iyo. Ambo tanyo ka inyo, ado pantunnyo dek inyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Steba, baputa jalan ka Kuranji. Bialah agak gapuak asa lai guru tu, ado anak ambo nan gapuak. Ya kan? Ha. Bialah gapuak asal guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Jan bakicuah-kicuah maaja anak, nak. Ya kan, capek tibo. Ya kan, pulang dijampuik. Kalau ado rapek kecek kapalo sekolah, jan pulang. Rapek dulu. Karena apa? Di tangan ibu-ibu, anak bangsa ini cerdas. Nah, kalau kito memang komunikasi kito beres dengan Allah, maka tempat takut kita apa saja yang diamanahkan kepada kita, kita ndak akan mau mengkhianati. Karena apa? Tempat rujukan kita peraturan Allah. Ah, kecek Nabi kutiko terpesona tu, Bu, at-tahiyatul. Badarai mato baliau tu. Wal mubarakatus. At-tahiyatul mubarakatus. Salawatut thayyibatul lillah. Dengan hati yang ikhlas beliau memuji Allah, Tuhannya. At-tahiyatul, segala penghormatan. Wal mubarakah, segala berkah. Wat thayyibat, segala kebaikan milik Engkau, ya Allah. Saya rasakan sekarang hati saya tenteram, walaupun musibah banyak. Kenapa? Saya telah melihat alam yang belum pernah diperlihatkan kepada nabi-nabi sebelumnya. Jadi Nabi Adam ndak ado Isra Mi'raj, sampai ka Nabi Isa. Makanya peristiwa Isra Mi'raj ini, istilah ibu di kampus dulu, adalah peristiwa yang fenomenal. Kenapa? Belum pernah terjadi sebelumnya, bakal tidak akan terjadi lagi sesudahnya. Ya kan? Ah, karano baitu kecek Nabi ka Allah, dijawab dek Allah. Apa jawaban Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Pertanyaannya, baa kok ndak assalamualaikum dibaco Allah, Bu? Baa kok assalamu alaika? Yang dituju Allah hanya nabinya, ndak ikut kita, Bu. Ndak ikut awak doh. Nabinyo se nan nyo doaan. Dan dipanggia namo kebesarannyo sinan. Ya ayyuhan nabiyyu. Ayyuhan nabiyyu. Kutiko Isra, Nabi itu dipanggia hamba. Subhanalladzi asra bi abdihi, hambanya, budaknya. Tapi ketika Nabi sudah duduk di Sidratil Muntaha bersimpuh, gelar kebesarannya yang disebut oleh Allah. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Ndak bi abdihi lai. Jadi, semakin tinggi amalan kita, semakin berkualitas, semakin dekat kita dengan Allah, maka Allah akan memanggil nama kebesaran kita. "Wahai yang aku cintai, wahai yang aku sayangi." Kutiko Nabi lah salasai mandanga, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh," tu kan untuak no surang se nudu. Iya kan? Tapi tapikia dinyo jamaah Musala Al-Ihsan. Jamaah Masjid Makmur. Jamaah Masjid Darul Ihsan Baso. Seluruh jamaah umat Islam di dunia, tabayang dek Nabi, "Kalau ambo sorang se salamat, umat ambo baa, ya Allah?" Maka beliau menjawab, "Assalamu alaina." Lai tapikia dek Pak salamo ko tu, cuitu sayangnyo Nabi ka awak. Ndak amuah nyo manjawab, "Salamaik ambo, ya Allah," ndak. "Assalamu alaina." Tabao ndak guru-guru muda ko? Tapi syaratnya satu nak, "Wa ala ibadillahis salihin." Tetaplah kalian istiqamah menjadi hamba yang saleh. Patuh jo kapalo sekolah, patuh jo kapalo dinas, patuh jo suami kalian. Kok ka babadak, "Ya Allah, ambo babadak supayo sanang ati suami ambo mancaliak ambo." Jan untuak palagak urang jantan di lua. Lai tadanga di kalian tu? Kalau kalian babadak untuak manarik ati laki-laki di lua, kalian masuak narako. Nah, mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.